¿Qué es un soplo cardíaco diastólico? Un sonido inusual hecho por el corazón se llama soplo cardíaco. Los soplos cardíacos pueden ser diastólicos, sistólicos o continuos, dependiendo de cuándo ocurren. Un soplo cardíaco diastólico es un ruido que se hace mientras el corazón se está llenando de sangre. Los soplos sistólicos del corazón se producen cuando el corazón bombea sangre. Si se escucha un soplo cardíaco a lo largo de todo el latido cardíaco, se clasifica como continuo. Hay dos tipos básicos de soplo cardíaco, independientemente de si se trata de un soplo cardíaco diastólico u otra clasificación. Un soplo cardíaco inocente no indica ningún problema con el corazón. En otras palabras, generalmente es una condición médica inofensiva. Si se clasifica como anormal, el paciente puede tener otros problemas cardíacos, como un problema con las válvulas del corazón. Los pacientes con un soplo cardíaco inocente no experimentarán típicamente ningún síntoma de la condición. Un soplo cardíaco anormal puede causar piel azul, especialmente en los dedos y labios, falta de aliento y aumento de peso. Esta afección también puede causar dolor en el pecho, mareos y desmayos, así como sudoración excesiva. También es posible que las personas con esta afección no experimenten ningún síntoma. Un inocente soplo cardíaco diastólico u otros tipos puede ser causado por cualquier actividad o condición que cause un flujo sanguíneo más rápido. Esto podría incluir ejercicio físico, embarazo o fiebre. También puede ser causada por anemia, o falta de glóbulos rojos adecuados, y por hipertiroidismo, que es una cantidad excesiva de hormonas tiroideas. Los soplos cardíacos que son anormales y se producen en niños pueden ser causados por un defecto congénito de nacimiento. Los posibles defectos incluyen anomalías en las válvulas del corazón o agujeros en el corazón. Un adulto con un soplo cardíaco anormal puede haber padecido endocarditis, que es una infección del revestimiento del corazón. También puede ser causada por fiebre reumática o por calcificación de la válvula, lo que significa que las válvulas del corazón se endurecen. Se puede diagnosticar un soplo cardíaco diastólico durante un examen físico de rutina. Los médicos pueden detectar ruidos inusuales con un estetoscopio. A veces, esta condición puede ser diagnosticada al nacer. Si se sospecha un soplo cardíaco diastólico u otro tipo, el paciente puede ser referido a un especialista, como un cardiólogo. Los soplos cardíacos que son inocentes no suelen requerir un tratamiento especial. El tratamiento de una afección médica subyacente, como el hipertiroidismo, puede resolver la afección. Los soplos cardíacos anormales pueden requerir monitoreo y medicamentos, como medicamentos para bajar la presión arterial. En ocasiones, un paciente puede necesitar una cirugía para reconstruir un vaso sanguíneo o para reparar o reemplazar una válvula cardíaca.